Lub neej thaum ub Hmoob ntshaw kub thiab Hmoob ntshaw nyiaj, ces Hmoob thiaj txais Suav nyiaj yuav, Hmoob thiaj rhuav Hmoob tus thawj nom, Hmoob thiaj txhom Hmoob nom rau Suav, muaj leej puav mus zwm rau lawv, nws yeej tawv mus nkaus pob cav. Suav thiaj nqa Suav nyiaj tuaj pub Hmoob siab dub thiaj raug Suav ntiav, Suav thiaj txiav Hmoob nom caj dab, muab nees cab kom ntuag plaub daig, Suav thiaj ntsaig Hmoob tus coj lawm, Hmoob thiaj tawm hauv Suav teb chaws. Hmoob sawv daws tsis muaj kaus ntoo, Hmoob lub moo los nyob ntiaj nrag, yam tsob cag uas rho hauv paus, Hmoob lub kaus ces Suav muab ntov, Suav thiaj txov cov me Hmoob liab cia ua siab tuag lawm tu noob. Cov me Hmoob uas yog Hmoob tub raug Suav ntxub ces Suav thiaj caum, txawm mus nkaum los nkaum tsis tsheej, laj ua neej nyob Suav Xuam Tshoj thiaj tau coj niam tub txiv nyuag thiaj los tuag ya kab ya kev, tuag li dev tsis muaj chaw faus, raug Suav ntaus thiab raug Suav phob. Hmoob yeej nyob tsis ruaj lub chaw, thiaj txav taw los lawm zuj zus. Hmoob thiaj mus hla tus dej liab, ntau caum txhiab poob dej tuag tas, ntau pab mas yeej hla tsis dhau, lawv thiaj tau tig hlo rov qab, muaj ntau pab maj mam phoo siab thiaj tau khiav hla dhau dej liab, coj ua siab rov lawm mluas mlob. Lawv mus nyob xyaw nroj xyaw tsuag, vim lawv tuag los tuag tsis taus, lam nyob laus ti kev txom nyem. Ho cov lem los rau Xov Tshoj, lawv tau coj poj lag tub se, thiaj tau nce taw roj taw hav, kua muag ntshav poob los tsis so. Ces zaum no yuav ncaim tas txhiab Hmoob lub siab quaj seev dai dhuam rau cov khuam ntuv sab tom ub, txawm yuav hlub yeej pab tsis tau. Vaj tshau tshau peb Hmoob txhua leej, Hmoob lub neej khiav rov khiav rais thiaj khiav pais txog rau Nplog teb, khiav deb deb tsuas dim txoj sia. Yog yuav piav Hmoob zaj dab neeg, nej puas ntseeg na peb haiv Hmoob? Thaum los poob rau zos Looj Ceeb, luag thiaj txhoov peb me Hmoob ntsuag dim kev tuag los nkaum txoj sia, thiaj piav qhia rau haiv neeg Nplog, thiaj tham txog Hmoob li keeb kwm. Thaum Hmoob tshwm los nyob Tuam Tshoj, tej nom loj uas muaj hwv xyeej, tej Suav yeej txhom tsis tau hlo, Suav thiaj tso Suav neeg tuaj ntxias. Tus neeg qias phem npaum li ntawd yeej tsis sawv ua pab ua pawg, thiaj tau tawg los txog nej zos. Nplog txais tos peb me Hmoob ntsuag tawm los cuag es Nplog thiaj hlub, Nplog thiaj pub me liaj me teb los rau peb ua noj ua haus, kuj nyob tau rau Nplog teb chaws. Hmoob sawv daws thiaj nyob ywj pheej, Hmoob lub neej kaj siab ib ntus. Kuv zaj lus uas Suav tua Hmoob twb hais thoob lawm xaus li no.